Oras may saluhna selamat hari Minggu makamangina taparere mandirita dinan lahu marsaurat do Tuhani yuji hamim bari sumpah sahaton hatani tu hatta lahu dalat tamarsaur di bagasan perminggota bui matapakion di pungata di bagas mulu subudu pehita marpungu di bagas joroi atau ngakamangina tabu kema hatani tu hatta natar surat di Yohanes 24 ayat 5 ro di ayat 14 do topik ni mingguta Jesus do aik hagoluan. Hurian itu hatta dihamak kadang mengandung dainang. Air menjadi sebuah kebutuhan yang tidak bisa terlepas dari kehidupan kita. Alanidona dang naholan untuk minum, alai boru untuk kebutuhan yang lain, untuk kesehatan, kebersihan, dohot aka barang-barang lain bisa dipergunakan. Tu masariko doang go aikon. Alani maka manginang di hari kokna ikon bodoh kita berusaha menjadikan air itu menjadi kebutuhan yang penting dalam hidup kita. Nang song nima Yesus sebagai air hanguluan ikon lobi song air nataida di song ima natapaka hakim holan minum. Alana ketika kita holan minum ikon mus dita musim marsuguk nai maus musena dalam maus muse. Tidak cukup hanya sekali untuk minum. Alai mulut taringok tu Yesus. Ketika kita sudah menerima Yesus dalam hidup kita, gawe di bagasan lasni roha mahita. Ikon gawe sobuma uasta di ganuk ulota. Ketika Yesus sudah kita terima dalam hidup kita. Songon hinari kok ni aik nak ni songon di permul sianu pare lu isiani dosa sitonga. Keperluan ni nguluta taringok tu Yesus. Damang dok dainang itu pukon taringok tu perjumpaan ni Yesus dohot halak Samaria na margowar huta sikar di sikar na sida pajupang ima tongon di jonokon ni sumur na nilehon ni si Jakub tu si Joseph di son na sida pajupang ala memang kebutuhan minum juga dibutuhkan oleh Yesus. Dan mewus do Yesus jala pajupang ibana dot halak Samaria. Jadi dumhud dulu nasi dari Yesus di sini mangido minum ma Yesus leho nau minum. Dan menurut dainang ini merupakan sebuah cara yang sangat luar biasa ketika Yesus mau membuka tembok pemisah jaka persaudaraan manang hubungan nasu dingga salilingon. Yesus mau berinteraksi lebih dulu. Pajupang dohot boru Samaria dengan dok leho na minum. Alai di boto halak boru Samaria dona ia halak Yahudi dang marsyatoan ni dohot halak Samaria dia isia di dokon puasa mai do tapian ho halak Yahudi sian au boru Samaria. Aidang mar parsauran halak Yahudi do halak Samaria. Di sima ibana nunga mangatusi ternyata permusuhan manang nasudenggan hubungan ni halak Samaria do Yahudi nunga sian narubi di boto. Ale Yesus rosongan halak Yahudi dia mau menghancurkan tembok pemisah itu aka perbulatan ni asabunyan dengan musuh hubungan ni dohot Yahudi nang dohot halak Samaria. Alai didok Yesus ma au di botoho wasa-wasa dewata jal au ditadaho namido aik inumon sian ho ra oloho mangido tibana dungi lehonon nama tuho aik nama mulu. Seandainya kau mengenal siapa yang di hadapanmu ikut jalo omu masini aik kehidupan aik nama mulu. Memang sekilas sedang pala di boto boru Samaria isi Yesus hanya dari secara fisik di debana bahwa Yesus hanyalah seorang yang haus dinalah mencalo minum. Alaidang di boto ibana bahwa Yesus adalah sumber air kehidupan. Nah, ujungnya roh boru Samaria mandok Tuhan tahu garis suara di ho. Tole bagas do sumuron tungsian dia ma tuho aik nama mulu dia hanya melihat dari luarnya saja sian hajol mona buhado mungkin ibana minum
haru tahu-tahu pe membuat ai sesumuri dan arong. Las buham sema gabe Jesus gabe ai na mengulu. Itu pandangan secara fisik nah luarna. Kita juga kebanyakan begitu untuk saat ini. Kurang lo kita macakon Yesus holan sia durunai. Alai dan bagas teida isi do sesitong na Yesus di mulutta. Isi do Yesus di parmuluata soal hal Kristen kita. Ahana di ulahun Yesus bodoh do honota hanyalah sebagai ulahun sementara. Alanya oleh teida secara fisik. Atau bodoh do honota ulahun na pinatupan Yesus hanyalah sebagai ulahun historis. Holan pengalaman hidup na dona. Alai dang gawe dohot kita merasakan bersama dengan Tuhan. Itu na jujuk masa. Atau dihama kamanami nanami dipaingok do kita ditulpukon haru Yesus sendiri nunga olo ibana patuduhon dirina babuahon dirina tu halak Samariai ya ibana do ai hamuluani nungai patudu tu halak Samaria lama tu kita nungai halak Kristen nang madok ngulutta maka porsiai Yesus menghutun ibana ikor lam porsia mahita kamanginang menghutun Yesus na mangalehon narikot di ngulutta. Hurian itu hatta di patorang Yesus do musena taringok tu bagaimana mencari kehidupan di hasianganon. Nah setotong hita hagiot rohatta mengalui permuluan siganupari yang hanya berfokus tu tusi. Petudus songon na memulahi mawas do nasa na minum sian aikon. On gambaran bohano kita, loja kita, orang mengalui kebutuhan secara fisik, manang orang mengalui kebutuhan secara badani, isido kita mulak-hulak, semulak-hulak kita loja. Jala bodoh honota, tudus de tu pangalahon ni boru Samariai. Nato tu pangalahon ni bana pena, dang songon halak jol manabur jibana, ay meninggal 5 hari bana marhamulian. Di sini manusia dohon Yesus asa ditadikon ibana pangalahon ni haportibion. Pangalahon na setetong ibana kalau mohon kebutuhan na dihasianganon. Kebutuhan duniawi, kebutuhan daging na setetong say dilulu ibana. Senamawasa dozolma molo se dilion ibana rohana tu ngulu portibion. Tuhan juga sudah mau menawarkan kepada kita audo ai hanguluani. Audo ai hanguluani. Nasotupa mauas be rodis seliling-lilingna na menginum ai silihonokki. Artinya ketika kita mau menerima Yesus, ketika kita mau hidup bersama dengan Yesus, tang mauas behita seling-liling. Bukan hanya gambaran secara air yang kita lihat, alaina hidup nakaning Yesus adalah air kehidupan, na perlu dingolutta yang sangat membantu dalam hidup kita, itu mata jakon, itu mata jalo. Dan holan mengulu hita di sedarion, dan na holan dingolu perdagingon di sarihon, alai tongdo rodi hangluan sisaling lilingna nakaningan ima molo naurade-hita jala diharoro ni Yesus pena jakonon nama hita mangulu mahita saling lilingna alanyaha nunga taha porsiai Yesus di nguluta atong damang dok denang hurien itu hatta tabuam mabarita na ulion di hita ima na perculu radedo Yesus menjakok kita molo pe di bagasan dosa kita di bagasan hajahatok kita molo tahilalamu ngain ramun ni pambahenat pangalahot tadi tikion alai Yesus Kristus radedo menjakok kita asal ma olo kita roh tu iban na pedua honak kamanginang nunga dilehon Yesus betu hita kesempatan dinalahu boy rap memuji ibana atong saunarima
taparari marohata lam tapasol matu Jesus jala tajakkum meibana nagabi aik hanguluan dihita aido na totong pasubuhon uasta na patuluhon naikon si hanguluhonota ima radiru Jesus mangalehon ngolu si saliling-lilingna asal ma olo hita majakkoni tajalo ma kamanginang aik hanguluani Jesus Kristus do nau marga di hita. Amin. Oras madita salukna shalom.